Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Kali-euq lafkhoer muiqdui dui-eu tsawrshuif ghaq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 10 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Tsawrhaq yawshuif dmdav-euq mae. Tsawrshuif khoerghaq-aq, aqyawf-anr bae-euq ghaq-eu saevdzeuf lof-aer bidur larni siqnya-eu tsawrganr bi lavshuif-euq mae laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr daefpov daefpar-euq nar-aq, nawr tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awr, nawr tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq aqdir shawr-eu lafkhoer bibae par-euq mae. Nawr-aq, iqbax-anr nae buq-ir-euq tsawrhaq taef maqngeur-a. Aerkhawf, daef-eu tsawrjeuq yawshuif pyeuflar-euq mae. Gawrlawrsaer deuvma 1 deuvzaq 22 lafkhoer aer-eu, Nawr-aq, Miqyaer-euq maeqshi marbyawf maqbaw ni shawrjaev ni bae-euq mae laer aertaq-euq mae. Aermawf-eu nar-aq, Miqyaer nawq-anr tiqjeq-iq iqbax maqtaq-eu uqtaf, yarkhaq maqdar-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoernav maqtser, tsawrshuif heughaq-aq, Miqyaer lof-aer noeq-awr ngaeq-eu uqtaf, Miqyaer lof-aer mr-eu mae. Aqyawf-aq, Miqyaer-euq lafzar mae. Erpersu deuvma 2 deuvzaq 10 lafkhoer aer-eu, aqdui-aq, Miqyaer-euq lafzar ma. Yawbae ngae nae aqdui-anr bimr-eu laer laeqhmq taq-euq yawmuiq jeq-anr aqdui mrmr-aer daefni, Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqdui-anr baenaeq laf-euq mae laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq hawr-eu shawr-eu tsawrhaq pyeuflar-eu laer laejae-eu maqloq-a. Aerkhawf, nawr khoerlof-aer daefle-euq mae. Nawq-eu nuinoeq Miqyaer-euq yaerdawq nae ngaeq-aer bi lavpar nar-aq, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq khoer, nawq-eu nuima hawr-eu nawr mr-eu shar-eu jeq-anr uvlanr-awr, nawq-eu daefzir pawnae ngaeq-aer byadov lef-euq mae. Heu-aq, nawq-eu yawoer khoerghaq biciq davlaf-euq maqngeur-a. Yawoer khoerghaq byovjir-euq mae. Nymq-mr nawr Kali-euq daef-eu jeq hawr-eu saevdzeuf anr-eu mae. Khoer-aq, shawrjaev ni ghae-awr byankuf-eu uqtaf, bimr shawr-awr, bi lavshawr-awr, yawshaef khanqsaer hawr-eu tsaq-awr dawr-eu lafkhoer biciq dav-eu ma. Teubaqda mirnae aqyuif aqnyir deuq-or, nawr ghaq baq-eu jeq maqpyeuf ler nya-eu jeq-anr maqya hageuf-a. Nawr-aq, nan-anr nae yawdaef daef ngae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer hawr-eu tsaq-awr dawr-eu jeq byaqhaw naeq-eu laer baelaf-euq mae. 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 9 lafkhoer aer-eu, Aerkhawf nawmaf-aq, Miqyaer nae tserdov taq-euq heuzir-euq tsawrhaq pyeuf-awr, sanqpaq hawr-eu pirma pyeuf-eu uqtaf, shawr-eu tsawrjeuq tsawrca pyeuf-awr, aqdir Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Khoer-aq, Miqyaer nae mr-euq jaceuq paq-aer ghae-eu garkawv dawqdzawr bimr-eu laer, nawmaf-anr yawzanr-euq lafkhoer nae kurdov-awr, zanqler paq-aer ghae-eu yawshaef-eu lafkhoer sheuqur naeqlaf-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawr-aq yawshaef khanqsaer hawr-eu muiq-eu lafkhoer bi kurtaq-euq mae. 2 Beqtuvluv deuvma 1 deuvzaq 3 lafkhoer aer-eu, aqdui-anr yawshaef khanqsaer hawr-eu yawmuiq yawdzaq jeq-anr ghoe-awr nae kur-euq ghaq-anr aqdui siqnya-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-euq baoq-anr ghoe-awr nae, Miqyaer-anr yawzeu baw-awr yawdaef daef-eu gar taf-eu yawqjeq navluf aqdui-anr bifnaeq laf-euq mae laer aertaq-euq mae. Nawr pyeuf-eu tsawrshuif ghaq-anr noeqkeuv-awr nae yawdaef daef-awq, aqyuif aqnyir deuq-or. Yawqgar navluf Kali-euq muiq-eu jeq, gaq-eu jeq, zaqsiq tsawrganr hawr-eu shawr-eu jeq byaqhaw naeq-awq. Heu-aq, nawq-eu daefzir pyeuf-awr, Miqyaer nawq-anr kur-euq jeq pyeufmae. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf-anr nawq-eu aqdir tsaq-awr dawr-eu hawr-eu shawr-eu lafkhoer nae baelaf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Ngamaf ngamaf-euq saevdzeuf yawshuif heu-anr noeqkeuv-awr nae yawdaef daef-eu ma. Ngamaf Miqyaer-euq muiq-eu jeq, gaq-eu jeq, zaqsiq tsawrganr hawr-eu baoq byaqhaw naeq-eu ma. Ngamaf-eu daefzir-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr tsaq-awr dawr-eu jeq hawr-eu yawshaef khanqsaer-anr sarkir kamq-eu tsawrhaq ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, nawr daefpov daefpar-euq nar-aq, nawr tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awr, nawr tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq, aqdir shawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawr-aq Miqyaer-euq lafzar pyeuf-awr nae, Miqyaer nae aqdir mar shawr-eu lafkhoer baelaf-euq tsawrhaq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda mirnae, aqmyanluf aqdui-euq tsaq-awr dawr-eu jeq-anr noeqkeuv noeqkeuv-aer, Kali-euq lafkhoer yawqha aqsurghaq pyeufle laer aqmyanluf noeqkeuv-awr nae dzardziv dziv dziv-aer yajawr-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoernar-aq, nawr yawqjeq navluf-anr ghaqler nya-eu mae. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.